Gde ti nama zapjevaj, brate moj. Znači, kaže, ako neko pita šta je meni ona, reći ću mu ništa, onako bez pardona, ni slagati neću, tuđe je zar ne, meni nije ništa, al mom je srcu sve. Kakav si ti u donjim lagama. A? Samo Šta još kažeš, visoke, da sljedeći put nauči visoke i zovi nas. Visoke, a? Razumiješ? Meni Ja. nije ništa, a mom je srcu sve. A što je problem, brate? Što sam ja pevao na svadbi, provukao sam, brate, razumeš? Razumijem te, izvini, brate, ljubi Znači, te, ja mogu brate. se dati sad, na primjer... Znam, i ja sam pjevač jednim dijelom, razumijete, brat, znam. Ništa, želim sve, brat, najbolje, Allah. Nek se mi živi, zdrav.